Rekstur hjúkrunarheimilis á Seltjarnarnesi er tryggður og 40 hjúkrunarrými verða tekin í notkun þar á næstu mánuðum. Framkvæmdastjóri á Landspítala segir þetta skipta sköpum fyrir rekstur spítalans. Mannræningjar hótuðu að drepa Anni Elísabet Hagen hefði fjölskyldan samband við lögreglu þegar henni var rænt fyrir rúmum tveimur mánuðum. Norsku lögreglunni hafa borist 100 ábendingar frá því í gær. Borgarfulltrúar Miðflokksins og Flokks fólksins vilja vísa skýrslu innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar braggamálið til embættis héraðssaksóknara. Þjóðvegur Reykhóla með brú yfir Þorskafjörð stenst ekki kröfur umferðaröryggi að mati Vegagerðarinnar og er sveitarstjórn því óheimilt að velja þá leið. Forsætisráðherra vill fá sem flesta með í að ákveða hvort breyta eigi klukkunni á Íslandi. Svefnsérfræðingur segir seinkun klukkunnar lýðheilsumál. Gott kvöld. Landsréttur staðfesti í dag úrskurð héraðsdóms Reykjavíkur að karlmaður skuli sæta nálgunarbanni gagnvart ólögráða stúlku. Manninum er samkvæmt dómnum óheimilt að koma nálægt heimili stúlkunar, nálgast hann á almannafæri eða setja sig í samband við hana, símleiðis eða á samfélagsmiðlum. Maðurinn hefur áður hlotið dóm fyrir að hafa komið annari ólögráða stúlku undan umsjá forráðamanna. Að mati lögreglustjórans á Borgarsvæðinni er talin hætt á að maðurinn geti haft neikvæð áhrif á bata hennar eftir fíkniefnaneyslu. Þá var talið að hann geti aðstoðað stúlkuna við að strjúka, enda hefði hann áður gert það. Hingað er komið Guðmundur Fylkisson, aðalvarastjóri. Hvers vegna er farið fram á nálgunabanni í þessu máli? Þessi piltur var búin að hafa talsvert mikil áhrif á þessa stelpu í langan tíma. Hann á síbrotaferil og ég var nú reyndar að vonast þess að hann myndi fara að fara í gæsluvarhald, svo kallað síbrotagæslu. Það varði ekki úr að þá var þetta allavega úrræði sem við gátum beitt og svona til þess að reyna aðeins að stoppa þeirra samskipti. Var grunur að hann myndi minna stúlkunni tjón? Nei, en hann hefur samt sko skaðleg áhrif á hana vegna þess að saman þá eru þau í fíknefndeyslu sem að vissulega hefur skaðleg áhrif. Er algengt að nálgunabanni sé beitt gegn þeim sem að, já, í svona aðstæðum? Nei, reyndar ekki. Ég man eftir að einu eða tveimur málum þar sem að auðum beitt þessu, einu alveg til dæmis varandi mun eldri kallmanni, en hérna, þetta allavega hann ekki gegn sem það var mjög ánægilegt. Það hlýtur að teljast alvarlegt afbrot ef að lögreglan, já, þið hljóti að líta á þetta sem alvarlegt afbrot fyrst að lögreglan fer fram á nálgunabann. Já, það er, sko, samkvæmt hegningalögunum, þá var það alltaf 16 ára fangelsi að stuðla að eða aðstoða barni í stróki eða stuðla að því að koma sér undan forsjá. 16 árin eru kannski í þessum tilfellum það sem að erum að ræða mikinn aldursmun eða eitthvað slíkt, sko. Og það hafa verið að falla dómar 8 mánuðir upp í ár reyndar með öðrum brotum. Er algengt að menn séu að aðstoða unglinga við að strjúka að meðferðarheimilum? Nei, sem betur fyrir ekki, en það við tókum á síðasta ári 2 sem að voru aðstoða unglinga við stroka af úrræði sem búið var að setja þau í og svo er þetta þá þriðja máli þar sem að, hérna, en þessi drengu var þá búin að vera aðstoða stelpunni í nokkra daga við það að fela sér, sko. Guðmundur, kæra þakki fyrir komuna í beina útsendingu til okkar í myndverið. Ríkið tekur að sér rekstur hjúkrunarheimilis á Seltjarnarnesi sem hefur staðið autt frá áramótum. Opnun hjúkrunarheimilisins hefur dregist vegna deilna milli ríkis og sveitarfélagsins hvort þeirra sæjum reksturinn. Vigdísarholt, sem er einkahlutafélag í eigu ríkisins, mun annast rekstur nýja hjúkrunarheimilisins á Seltjarnarnesi, samkvæmt vilja yfirlýsingu sem undirrituð var í dag. Þar verður pláss fyrir 40 manns. Greint var frá því í fréttum RÚV í desember að þrátt fyrir að heimilið væri fullt klárað áramótin, myndi það ekki taka til starfa strax þar sem Seltjarnarnesbær og ríkið deildu hvort þeirra skildi sjá reksturinn. Á sama tíma biðu á annað 100 manns á Landspítalanum og nálægum sjúkrahúsum eftir því að komast á hjúkrunarheimili. Við erum mjög ánægð með það að það veri hoggið á þennan hnút
og þetta mun hafa veruleg áhrif á flæði á Landspítala, það alveg á hreinu og það eru margir yfir 100 mann sem bíð eftir að komast á hjúkrunarheimili á Landspítala, þetta mun sannarlega hafa áhrif. Gert ráð fyrir að það geti tekið alltaf 3 mánuði að koma heimilinu í fullan rekstur. Vandi Landspítalans þó langt frá því að vera leystur. Þörf á enn fleiri hjúkrunarrýmum. Það tekur bara allt sinn tíma, bæði það náttúrulega að byggja og reisa og manna og koma hjúkrunarheimilum í rekstur. Við erum að hreyfa okkur stundum of hægt og hefum gert það bara í gegnum tíðina. Það ekki eins og vandamálið sé að birtast okkur núna. Þetta var vita fyrir mörgum árum síðan. Borgarfulltrúar Flokks fólksins og Miðflokksins vilja vísa svo kallaðri braggaskýrslu innri endurskoðuna borgarinnar til héraðssaksóknara. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins styðja það. Skýrslan var rædd á borgarráðsfundi í dag. Viðbúið að braggamáli verði líka á dagskrá borgarstjórnarfundar á þriðjudaginn. Við leggjum það til að það verði umræðu þessi mál á næsta borgarstjórnarfundi og við erum með tillögu í þá veru að þessu máli verði vísað til héraðssaksóknara til frekari úrvinnslu og athugunar. Borgarfulltrúar Miðflokksins og Flokks fólksins vísa í 2 greinar almennra hegningalaga sem fjalla brot í opinberu starfi. Þar sem segir að opinber starfsmaður sem sinni eða ásettur ráði láti farast fyrir að gera það sem honum sé boðið á löglegan hátt, skuli sæta sektum eða alltaf eins ás fangelsi og að opinber starfsmaður sem gerist sekur stórfellda eða ítrekkaða vanrækslu eða hirðuleysi í starfi sínu, skuli sæta sektum eða alltaf eins ás fangelsi. Við værum að bregðast eftirlitshlutverki okkar sem kjörnir fulltrúar ef við myndum ekki fleita þessari skýrslu áfram því að það eru svo alvarlegar athugasemdir sem eru gerðar þarna í þessari skýrslu, lögbrot og annað. Flokk fólksins lagði fram tillögu að skoða eru fleiri verkefni, Gröndalshúsið og Aðalstræti og Vitinn, þetta eru verkefni sem eru á sambærilegum tíma og maður spyr sig bara hvernig var í pottinn búið með þessi verkefni. Var sama stjórnleysið og óreiðan í gangi, þannig að ég lagði formlega fram þá tillögu. Munið þið styðja þessa tillögu að vísa málinu til héraðssaksóknara? Já, við styðjum þessa tillögu, það ekkert óeðlilegt að þetta sé skoðað. Það búið að benda á lögbrot víða í skýrslu innri endurskoðunar og núna í morgun þá var það staðfest líka, ekki bara varandi ábyrgð og athafna leysi, heldur líka varandi skjalavörsluna sem er algjörlega í mólum. Á borgarráðsfundunum í dag var lagt fram yfirlit frá borgarstjóra og formanni borgarráðs yfir ábendingar innri endurskoðunar borgarinnar en unnið hefur verið að því síðan braggaskýrslan var kynnt 20. desember. Þar segir að fyrsta greining á skýrslunni fel í sér að gildandi lögum, reglum og samningum hafi ekki verið fyllt á fullnægjandi hátt við braggaframkvæmdina og ekki heldur eftirlit og upplýsingagjöf af þeim sem átt að sinna því. Bregðast verði við þessu með úrbótum, eftirlitsaðgerðum og eftir atvikum breytingum á stjórnkerfi. Norska lögreglan hefur ekki hugmyndum hvar Anni Elisabeth Falkevik Hagen niðurkomin en henni var rænt fyrir rúmum 2 mánuðum. Á blaðamannafundi í morgun lýsti lögreglan eftir 3 mönnum sem sjást á gangi fyrir utan vinnustað eiginmannsins daginn sem konunni var rænt. Við sitter på overvåkningsbilder som viser personer som beveger sig på utsiden av byggningen den aktuelle dagen. 31. oktober. Á fyrri myndinni sést einstaklingur ganga frá vinstri til hægri og síðan til baka klukkan 7:30 að morgni, dagsins sem Anne Elisabeth Falkevik Hagen hvarf. Hálftíma síðar gengur annar frá vinstri til hægri og maður á hjóli hjólar framhjá. Lögregla vill ná tali af öllu þessu fólki. Hagen var rænt 31. oktober. Mannræningjarnir krefjast andvirðis rúmlega 1200 milljóna íslenska króna í lausnargjald ella verði Hagen tekin af lífi. Málið hefur verið rannsakað í 2 mánuði í Kyrstey af þeirri ástæðu að mannræningjar hótuðu fjölskyldunni að konan yrði drepin ef hún hefði samband við lögreglu. Ekkert hefur heyrst í mannræningjunum síðan greint var frá málinu í fjölmiðlum í gær. Norsku lögreglunni hafa borist meira en 100 ábendingar síðan greint var frá málinu. Hún segir nokkrar þeirra lofa góðu en að enn sé engin grunaður. Þrátt fyrir þennan fjölda ábendinga hefur lögreglan enga hugmynd hvar Hagen haldið fanginni. Vi vet heller ikke om hun har blitt holdt skjult på ett og samme sted siden onsdag 31. oktober. Skjulestedet kan være så vel innenfor som utenfor Norges grenser.
Sveitarstjórn Reykhólahrepps er óheimilt að fara gegn tillögu vegagerðarinnar að leiðarvali á Vestfjarðavegi drægi hún úr umferðaröryggi. Niðurstaða óháðs mats á umferðaröryggi er að leiðum Reykhóla með þverun yfir Þorskafjörð sé verri en leiðum Teigsskóg. Vegagerðin kynnti afstöðu sína til leiðarvals á Vestfjarðavegi Gufudalssveit á blaðamannafundi í dag og á fjölmennum íbúafundi á Reykhólum í gær. Vegagerðin hefur árum saman talið leiðum Teigsskóg vænlegustu leiðina. Hún er styttri fyrir meginhluta umferðarinnar og er öruggari leið og það eru náttúrulega megin rökin fyrir þeirri leið. Hún náttúrulega er komin miklu lengra í undirbúningi og í skipulagi líka, þannig að það er eina af ástæðunum búin að fara í mat og umhverfisáhrifum. Niðurstaða umhverfismatsins var að leiðin Teigsskóg er talin valda miklum umhverfisáhrifum og sveitastjórn Reykhólahrepps hefur því leitað annarra leiða. Í valkostagreiningu sem var unnin fyrir sveitafélagið er tillaga norsku verkfræðistofunar Multiconsult, svo kölluð leið R, eftir óbreyttum Reykhólavegi frá Vestfjarðavegi að Reykhólum og með brú yfir Þorskafjörð talin vænlegasti kosturinn. Sveitastjórn hyggst velja leið í næstu viku, en á fundi vegagerðarinnar var greint frá því að leið R uppfylli ekki kröfur umferðaröryggi. Þeim er óheimilt að fara gegn tillögu vegagerðarinnar eða leiði til minna umferðaröryggis og sem náttúrulega eina af ástæðunum fyrir því að við teljum að þessi nauðsynlegt að byggja upp Reykhólasveitarveginn, eina þjóna sem Vestfjarðavegur. Með uppbyggingu á Reykhólavegi gert ráð fyrir því að munurinn á kostnaði leiðanna tveggja sé 4 milljarðar. Í valkostagreiningunni sem var unnin fyrir sveitafélagið gagnrýnt að kostnaðurinn við leiðirnar sé ekki borinn saman án Reykhólavegar. En vegagerðin telur hann órjúfanlegan hluta af heildinni. Við metum að þannig að hann sé náttúrulega ekki hæfur til notkunar sem stoppvegur fyrir þunga umferð. Hann hæfir ágætlega fyrir þá umferð sem ánum í dag, sem 130 bílar að meðaltali á dag. Áætluð umferð á Vestfjarðavegi eftir opnun Dýrafjarðarganga eru 400 bílar á dag. Þannig að það er allt aðra forsendur sem að valda um notkun á þeim vegi sem eru þá. Klukkun á Íslandi gæti verið seinkað til að bæta lýðheilsu í landinu. Forsætisráðherra vill fá sem flest að borðuninni við ákvörðunina. Forsætisráðuneytið er ráðuneyti klukkunar á Íslandi. Umræður klukkuna hafa reglulega sprottið upp undanfarna áratugi, nokkru sinnum komist á dagskrá þingsins en aldrei náð lengra. 2017 voru Nóbelsverðlaunin í lífeðlis- og læknisfræði veitt fyrir rannsóknir á áhrifum birtu á sameinda líffræði dægurklukkunar. Forsætisráðuneytið birti í morgun tillögur úr greinargerð heilbrigðisráðuneytisins á samráðsgátt stjórnarráðsins þar sem skoðað hvort það yrði til bóta að breyta klukkunni á Íslandi til þess að bæta heilsu og líðan fólks. Þrír valkostir eru tilgreindir, óbreytt ástand en fólk hvatt til þess að fara fyrr að sofa, senka klukkunni eina klukkustund eða opna skóla og stofnanir seinna á morgnana. Þetta mál sem mér finnst í fyrsta lagi mjög mikilvægt að heyra sjónarmið almenningsum. Almennings, atvinnulífs, sérfræðinga, þannig að við gefum þessu rúman tíma, ætlum að hafa málið í samráðsgáttinni í 2 mánuði til þess að kalla eftir þessum sjónarmiðum. Formaður hins íslenska svefnrannsóknarfélags segir vanstillt að líkamsklukku hafa slæm áhrif á heilsu. Það er erfitt að sofna á kvöldin á réttum tíma og það er erfitt að vakna á réttum tíma og þetta hefur sérstaklega áhrif á ungt fólk. Þannig að unglingarnir okkar, unga fólkið okkar, það á rosalega erfitt með þetta. Þannig að þið finnst að ég að breyta klukkunni? Hygglaust. Nú klukkan að verða 2 og það eru næstu því 3 vikur síðan að dag tók aftur að lengja eftir svartasta skammdegið. Og sólin, hún farin að láta sjá sig á ný ef hún í stuði, að minnstakosti á sunnanverðu landinu. Fyrir nokkrum árum var ég mjög á hinni íhaldsömu línu, en ég hef núna auðvitað kynnt mér líka þessar rannsóknir á því hvaða áhrif birta getur haft á heilsu fólks. Þannig að ég til fulla ástæði til þess að við setjum málið á dagskrá. Veist þér erfitt að vakna á morgnana? Það er svo merkilegt að mér finnst æ erfiðara að vakna á morgnana í skammdeginu. Ég veit að ég hef lesið rannsóknir þar sem segir að þetta ekki síst börn og ungmenni en ég kannski að ganga í annan unglingsdóm. Einar, þið ætlaði að fjalla nánar þetta í Kastljósinu? Já, við ætlum að ræða betur við hana Ernu Sif sem var í fréttinni hérna áðan. En hingað kemur líka Davíð Þorláksson sem er forstöðumaður samkeppnishæfnissviðs Samtaka atvinnulífsins. Og ætlum að spyrja hann hvað áhrif hefur þetta á fyrirtækin og stofnanir og starfsfólk þeirra? Fróðlega umræðum. Við ætlum til útlanda.
En harna átökin á milli Bandaríkjaforseta og demókrata. Hann yfirgaf samningafund í gær þegar að demókratar neituðu enn og aftur að veita fé til þess að reisa múr við landamærin við Mexíkó. Demókratar segja að forsetinn hafi barið í borðið og strunsað út. Hann neitar því. Tvennum sögum fer að fundinum í gær. Trump gaf öllum sælgæti í byrjum fundar og bað svo enn og aftur fjárveitingu að andvirði 600 milljarða króna til þess að reisa múrin. Því var synjað. And then a few minutes later, he sort of slammed the table. And when Leader Pelosi said she didn't agree with the wall, he just walked out and said we have nothing to discuss. Trump staðfesti þetta á Twitter í gærkvöldi en hafnaði því alfarið í tísti í dag að hann hefði sett hnefann í borðið. 800.000 manns hafa nú verið án launa í tæpar þrjár vikur þar sem fjölmörgum stofnunum hefur verið lokað vegna átakana fjárlögin. Svo lengi sem þau eru ósamþykkt venja að loka stofnunum í Bandaríkjunum þar sem í raun ekki tryggt fjármagn til rekstrarins. Many federal workers will not be receiving their paychecks and what that means in their lives is tragic in terms of their credit rating, paying their mortgage, paying their rent, paying their car payment, paying their children's tuition and the rest. The president seems to be insensitive to that. Margar starfstéttir eru skikkaðar til vinnu án launa þar á meðal öryggisverðir á flugvöllum. Strifflerhjónin eiga von á sínu fyrsta barni á næstu dögum. Eiginkonan komin í barneignarleyfi og fær engin laun. Karlinn öryggisvörður á flugvöllum og hefur ekki fengið laun í tæpar þrjár vikur. We should be focused on the happy time and just waiting to welcome her, but now we have this hanging over our head where we're worried about when we're going to have money coming in next to be able to buy all the little things that she needs. Forsetinn fór til Texas í dag. Upplýsingafulltrúi Hvíta hússins segir að hann ætla að ræða við landamæraverði við landamærin við Mexíkó. Fréttastofa Fox segir að líkurnar á því að Trump noti tækifærið og lýsi yfir neyðarástandi á landamærunum fari vaxandi. Þá geta nýtt sér ákvæði sem heimilu honum að láta reisa múrin án þess að þurfa samþykki þingsins. I'm not prepared to do that yet, but if I have to, I will. I have no doubt about it, I will. You know, at least we're okay for now, but the president's saying he'll let it go on for a year and we won't be okay for a year. Dauðin viðfangsefnið í nýjum einleik Charlotte Böving sem frumsýttur í Borgarleikhúsinu í kvöld. Og þar Sunna Valgerðardóttir fréttamaður. Já, við erum stödd hérna á nýja sviðinu í Borgarleikhúsinu og fyrir aftan mig eina stjarnasýningarinnar og höfundursýningarinnar, Charlotte Böving. Og eins og þú komst inn á þá fjallar þessi þriðji einleikurinnar dauðan. Og mér langar aðeins að spyrja hana hvernig þú hafir fengið þessa hugmynd. Þetta svolítið síðan þegar ég uppgötvaði að ég var einlega dauðleg. Það var í kringum 50. Nú ég náttúrulega 75 og held að mér rosalega vel. Ríkaldur Nei, já. Og hvernig leið þú að fatta þér að þú myndir á endanum einhvern tímann deyja? Ég var eiginlega bara mest hissað yfir að ég hefði getið forðast að hugsa það fyrr. Og þú ákvast að búa til þessa sýningu og hún fjallar dauðan á allan hátt frá mörgum hliðum og hún að vissu leiti svolítið húmorísk, er það ekki? Jú, í gær hljóð fólk rosalega mikið, það minnstu kosti. Vona ég að gera það í kvöld líka. Þú lést útbúa hérna frekar áhugaverða leikskrá sem ég rak augun í hér já. Fyrir utan. Er þetta þín hugmynd líka? Já, þú veist, við erum náttúrulega svolítið svona leika okkur með hugmyndir hér. Ég ekki ein að koma með hugmyndir, en þetta náttúrulega svolítið brútal hugmynd. Gera mín ein, hafa mín ein, þú veist, ég byrja með mín ein jarðaför. Og hvernig hefur fjölskyldunni þinni liðið á með að vinna svona mikið með þinn eigin dauða? Held bara vel. Þú veist, krakkar náttúrulega mikið að spá í dauðan. Það eiginlega fyrst þegar við verum svona úlingar og setna þegar við byrjum svona hormónana, byrja að svona fá okkur til að búa til börn og allt þetta, það breytist. Við viljum ekki hugsa dauðan lengur, en börn hugsa dauðan. Það ekki langt frá þeim. Nú rúmur hálftími í frumsýningu og við ætlum að kveðja héðan frá nýja sviðinu í Borgarleikhúsinu. Takk fyrir það, Sunna og Charlotte. Sjaldgæft á þessum hálftíma að allir vegir séu auðir líkt og nú. Veðurfræðingur segir þetta mjög óvenjulegt en telur að tilviljun ein ráði því hversu hlýtt hafi verið í vetur.
Óveður gekk yfir norðanvert landið í gærkvöldi og í nótt og var fjöldi björgunarsveita kallaður út. Hvassviðrinu fylgdu mikil hlýindi og náði hiti víða tveggja stafa tölu og hátt í 20 stigum á Austurlandi. Almennt hefur enda verið mjög hlýtt á landinu fyrstu daga ársins og heilmikinn snjó tekið upp á Norðurlandi, til dæmis hér í Hlíðarfjalli. Þar hafa aðstæður til skíðaiðkunar oft verið betri, líkt og á Ísafirði þar sem sést varla snjór. En þetta hefur ekki síður áhrif á ferð á vegum. Í dag var sá fáherði atburður í janúar að greiðfært var allt land og hvorki snjór né hálka á nánast öllum vetrarþjónustu vegum. Ég held að það sé bara mjög óvenjulegt að það verður að segja sem svo er. Það gætu vel verið að finnst ykkur tilvik en það að það séu allir vegir færir í raun og veru og ekki bara færir heldur það er ekki einasta hálkublettur á þeim. Þannig var það í dag og ég held að það sé nánast einstakt. Einar segir að veturinn hafi hingað til einkennst af óvenju miklum hlýindum þrátt fyrir hret inn á milli. Á því séu þó engar einfaldar eða undirliggjandi skýringar. Nei, ég held að þetta sé bara tilviljun. Það er ekkit annað. Raun og við getum sagt að þetta sé tiltölulega fátítt, en þetta þekkist. Við getum nefnt ártöl hér áður þar sem að veðurlagi einkenndist af svona hlýindum og suðurlagi á lofti eins og hefur verið undanfarnar vikur. En á því verði ekki framhald. Morgundagurinn er í raun og veru síðasti mildi dagurinn í þessari sirpu og svo tekur norðanáttin við og við fáum veðurlag eins og við að venjast í janúarmánuði allavega einhverja daga þar á eftir. Segir Einar og við skulum kemum okkur veðurspána næsta sólarhringin. Það snýst í suðaustan kalda eða steiningskalda sunnan og vestanlands með rigningu í nótt en slyddu eða snjókomu norðvestan til víða rigning á morgun en úrkomu lítið norðaustanlands. Veður fer nú hlýnandi en gera má ráð fyrir vægu frosti norðaustan til fram eftir morgundeginum og það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfurnar hér rétt á eftir eða þegar Edda Sif Pálsdóttir búin að segja okkur hvað hún býður upp á í íþróttafréttum kvöldsins. Þjóðverjar og Kóreumenn riðu á vaði þegar heimsmeistaramótið í handbolta hófst í dag. Við fylgjumst með undirbúningi íslenska liðsins sem hefur leik á morgun gegn Króatíu. Og við ræðum við aldursforsetan í liðinu, markvörðin Björgvin Pál Gústafsson. Ég fór í PlayStation í gær með strákunum og ég er svona þessi, ég er allir krakki mér að það þannig að hérna. Og núna eru Danir að leika sinn fyrsta leik sem við hafði sýnt á Rúf 2. En helstu að þeir fréttan eitthvað, rekstur hjúkrunarheimilis á Seltjarnarnesi er tryggður og 40 hjúkrunarrými verða tekin í notkun þar á næstu mánuðum. Framkvæmdastjóri á Landspítala segir þetta skipta sköpun fyrir rekstur spítalans. Mannræningjar hótuðu að drepa Anni Elisabeth Hagen hefði fjölskyldan samband við lögreglu þegar henni var reynt fyrir rúmum tveimur mánuðum. Norsku lögreglunni hafa borist 100 ábendingar síðan í gær. Borgarfulltrúar Miðflokksins og Flokks fólksins vilja vísa skýrslu innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar braggamálið til embættis héraðssaksóknara. Þjóðvegur Reykhóla með brú yfir Þorskafjörð stenst ekki kröfur umferðaröryggi að mati vegagerðarinnar og er sveitarstjórn því óheimilt að velja þá leið. Þessum fréttatími lokið og næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og við minnum á að vefurinn okkar rúv.is, hann er uppfærður allan sólarhringinn. Verðið sæl.